Mama haus kentul. Kebanyakan banyak mama sekarang. Ya Maya. Udah enakan banyak ya Maya. Makan mypack, lagi makan mypack. Telan mah, telan. Mama udah pintar sekarang, udah baik banyak. Ayo, telan dong, telan ya. Telan. Tuh, telan. Kalau mau telan. Telan itu. Telan dulu. Ayah ya. Cuma, look, jalan, makan obat batuk. Makan ini, makan antibiotik. Kan dikasih obat dokter. Obat nih, jadi hilangin riaknya. Ayo, telan atuh. Ini telan, jangan begini. Telan. Sekarang mau makan obat nih. Makan obat. Obat cepet ya. Kan obat sama sembari makan obat. Ya, telan. Telan. Telan ya. Pintar banget, makan baik banget, makan obatnya mah. Sampai mama. Iphone payah tuh, acok. Dah, obat dah makan. Nanti nggak akan nasi. Udah pinter, tuh udah nggak batuk, ya Maya. Udah baik ya Ma. Kemarin udah BAB sebanyak-banyaknya. Udah dibuang semua racunnya. Ayo Ma, telan dong. Telan ya. Oke. Kita tinggal makan kencung. Tapi nggak kasih ini 2. Udah. Ayo. Telan dong. Tong chow, cornimes, 2.
Taruh di sini. Ah. Ada air. Jalannya. Jalan mah. Jalan yuk. Jalan jangan gini. Jalan ini. Yuk, jalan. Ayo. Em xoay. Ayo mah. Jalan ini, jalan. Jalan yuk. Satu lagi. Ayo jalan. Pintar banget mama teh. Makan obat. Langsung telan sama bubur. Minum.你交翻一張級俾佢啊！好啊，係咪有按金㗎？有按金啊！記得啦。應該有按金。Pintar lah mama. Udah baik banyak mama. Ya, udah nggak batuk ya. Jalan dong. Jalan ya ma. Jangan bengong. Jalan ya. Jalan mah. Jalan mah.
Jalan. You want to talk business? Meet me in the on-board lounge. Cepetan, udah mau habis nih. Dikit lagi. Ayo. Ayo ya. Jalan. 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 Ah. Jalan. Jalan, Ma. Ah. Jalan. Jalan, Ma. Ah. Oi. Ini jangan ngelamun begini. Duh. Kalau dia udah ngelamun begini udah susah banget deh. Ayo. Jalan ini, jalan. Dikit lagi, ayo abisin. Ayo, cayu. Cayu, Mama. Dikit lagi. Tuh, dikit lagi ya. Jalan ya. Yuk, jalan yuk. Jalan ya. Kamu ditelan. Ah, pintar. Ah. Pintar, Mama. Dikit lagi nih. Jalan dong. Jangan diemut-emut begitu, Ma. Wah. Oh, dikit lagi. Habis. Ayo, Ma. No, udah kenyang, Mama. Udah kenyang. Mau lagi nggak? Nggak mau, ya udah. Udah bayan banyak, Mama, hari ini. Ketiga hari udah baik banyak deh. Malam bisa tidur. Bagus. Nah, jalan ya. Oke, makasih.